Fáilte go Scéalaíocht le Siopa.ie. Inne bé muid de léamh an Litir le Janie Cribs. A háan chara liom. An chúisire an Litir seo go fada sin i teacht ná seo. Mu lídom chnaí a chur sa fost. Tháinig an téan seo an nuas ón spéir agus dar de leisí. Nuair a bhain sé an airg amach, lig sé an litir titim síos san uisce. Chonaic íosc mór í. Chuir sé faoin na ascailí agus asca brach leis. Nuair a bhain sé amach an taobh an airge, amach leis chun na scí ligean trá. Rún sé a thuaile ach má rún. Cad a tháinig laistíirde ach tartíis agus sciop sí an litir. Tamil maith na dhé sin bhain an tartíis goráiste beag amach, áit a stop an leoraithe móra. Stop siise chomh maithan. Chua sí isteach na slogán agus dag an litir le na taobh. Cé a tháinig an sin ach sionach sleabhain slípaí. Feadh sé so sa litir agus déala leis go ciúin. Trí chruchas trí gláán riche sionach gan stad gan stíana. Grím docht fiacla aige a litir. Nuair a gheall an bhaidim laigheann sionach a bhéir imil caile agus hit colla mór Tharla sé go raibh elephant in le hí go lua, agus nuair a chonig sé an litir in na laighean sin, dúirt sé leis féin go nádach sé le na hroncaí rud a rinne sé, agus shiúil sé isteach sa chail. Ní ar bhada gur tháinig ocras an elephant. Dag sé an litir a bhéir agus thosaigh iche. Tháinig clasí go loch timpeall a chuaine. I brab na súl bhí an litir in na blaisín agus í ar bailach síos ceann de na mílte pawl a bhí denteach faoin talla. Bhí an litir á tarraingt in na dia is á sá riampa aice, agus bhí sé gairí an-dheobalach faoin amseo. An chéad rud eile, nár thóg sí an bailach mícheart. Go toban chonig sí rá thuail riampa sa dorchadas. Litir dat siise i gceithre gáire beag a dhéanamh. Agus freab sí a safarc. Wog na súile agus wog an corp fada cuil leistíordíh agus dill an nathairí hain timpeall na litrach. Cleanna sí as an áit sin agus tréis tamil chuir sí a chlegan na níos in gáardín. Bhí sé rianta aice dul trasna an chosáin nuair a chomhla sí cos céime na tróma. Níor chora sí. An sin go toban chó sí rais faoin talla, gan an litir. Fear an foiste bhí an, chrúm sé síos, feadh sé so sa litir agus chuir na bhála í. Agus nuair a tháinig an post ar maidin, b'iní ma litir hain ar an áirlár. Bhí mé tréis me cheola hain a chur orthaí trí dhearmad. Le grá ó